Ai, itulah lagu sarato jo dendang, nak sanang dalam ati, sajuak di dalam kiro-kiro, baranti bana candonyo ujan. Lah tibo Wak Leni basarato jo Ibuk Susi, Pak Budi basarato jo Ibuk Meli. Oh, di tampek alek manak kanduang, eh. Ah, caca barandok lah indak kanyo japuik. Antah kok udang yo nan nyo tangkok, raso ka ilang oh dendang lamo. Aca pai di beri kemberi ketis beri karabare gele. Sinabara gunung beri ketis marah budi go friends beri dai. Iyo nan baitu, ado lai bajalan, dadadadadai. Raso ka luruih jalan basimpang. Oke, itu lagu apa je, ya? La, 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 le, la, la, le, la, le. Ah, dia. Oke, Pak Ji. Oke, bismillah, kau dari remix pada bau, hu dari kita sebelah bau. The wall, the wall, the wall. Hey, suka bau, suka bau. Hey. Hey, suka bau. Luruih jalan, iyo kan ka pasian dek Tuhan, tumbuah batang iyo nan si pinus, iyo nan lah tumbuah di si batang pinus. Sajak badan, iyo kan ayu usia, duduak tagak, mangkonyo ragu. Duduak tagak di, mangkonyo ragu. Batang jaguang di parak laweh, lah tumbuah bana si batang pauang. Dakek nan tumbuah si batang pauang. Usah salak aro jo cameh, malah tenggang silangnyo ka marusuah. Di ma bamanuang usah lah rusuah. Marapulai, jadi duo baju teh, isi dan badan, bako ka sansai, bisuak marantau, iyo ka mantawai, bialah denai duduak bamantong, basarato jo lebai. Ai, si Zubra. Batulan runciang, duduak di ateh batulan runciang. Ambiak ikan dimakan barang-barang, asa ka lauak, cilauak kambiang. Antah ko ditambah jo lauak kambiang. Luruih jalan yo nan ka Bumbuih, basimpang juo yo nan di PLN. Basimpang juo yo nan di PLN. Di ma jantuang indak ka angin, duduak tagaklah bantuak urang tenggen. Sambia balari bantuak urang tenggen. Hei, si Wo, tak cepat, hei, si Wo, bunyi dapur, bakabar, hei, si Segabat dan Adalah. Hei, pai, dia gitu, semua mulai, dia bubui. Dia taluk kabuang, nak bafoto, silakan langsung. Yo, anak daro, sarato jo marapulai. Hei, nak bafoto, semua, thank you. Hai, Sigfa. Baralah urang, yo nan dibungui, yo nan lah rami di urang nan tibo, yo nan lah rami bana cando yo urang nan tibo. Basimpang jalan, nan indak luruih, antah kok taminum samungka cuaco, antah kok taminum di racun yo nan jo tubuah. Mancaklah badan, yo nan dak luduak, sawah jo ladang di nan indaknyo pangkua, sawah nan jo ladang di indaknyo pangkua. Lah tumbuah bana si batang cangkeh, rusuah di hati di usahlah camen, rusuah nan di hati bana kalua usahlah camen. Hey! Selamat datang Bapak Bupati Pesisir. Oke, terima kasih. Thank you. Wadai wo, tukuti sinsao, panewo to manalo tadi speak brother. Yo, yo lah salasai dendang jo lagu, antah ka gurau, antah puisi. Sadang makan di suok juo. Oke, very good, this me half ready, but this me gone. Before they get space on this me go. MC. MC kita tingkat internasional. Ya, patang di Kongo acara, ya, Bang? Ndak, di apa? Di mana tadi? Kongo. Iya, Kongo. Di belakang, di balik jembatan. Oh. Iya, ada orang baralek kan? Ada orang baralek di Cino pernah pai lo. Oh, pai lah. Iya. Di samping gedung yang tinggi itu? Iya. Ah, sebelah ada tang aia. Bapak Samsudin, ya? Iya, iko apa kau, Ben? Iko, kalau ambo lupo lirik, ko macaliak. Oh, iko macaliak kau? Ah, iya. Ci caliak. Dah nampak, Pak? Ya. Ah, berarti Mak Ipin ko mato hatinyo rancak. Ah, kalau lupo syair, Mak Ipin caliak. Iko. Caliak iko. Ah, sebenarnya baliak karpet ko sebenarnya. Ah, iko merek saja. Iya. Ah, jadi itu sebuah lagu ilustrasi, kadang-kadang lagu, kadang-kadang bentuk orang gilo, kadang-kadang manyanyi. Kadang gilo? Ah, kadang-kadang manyanyi. Nan sabananyo mana? Nan sabananyo mana? Itu ndak jaleh. Iya, lagu ndak jaleh, lagu ndak mangarati, ya. Ibu ado request ndak? Oh, Mak Ipin ka balagu, ado request. Halo, Ibu. Bujang Marando. Bujang Marando pi alah tadi. Oh, alah, alah tadi, Bu. Ya. Ya, alah. Alah tadi Bujang Marando. Oh, Bujang Marando, capek balaki, jangan hari yo nan babini. Ah. Itu Bujang Marando. Oh, itu Bujang Marando tu. Ah, boleh, ya. Iya, iya. Atau ado Pak Taufik di meja 18. Pak Taufik? Ado Bapak Faisal di meja 80. 80. Ado Bu Erni di meja 803. 803. Jadi jumlah meja ko sebanyak 871.000. Undangan wak? Undangan wak tigo. Tigo apa tu? 30. Oh, 30. Ado banyak anak meja, Mak Ipin. Ya, nak makan limonyo. Nak makan limonyo. Ya. Mak Ipin nak makan? Bisuak. Jam? Ambo jam 7 makan, sakali 6 bulan, ulang lah baliak. Jadi sakali bulan makan. Oh, gitu. Oi, tigo ember sakali makan mah. Kecek ibu dah. Ba, Bu. Manga Nimai? Sia namo Mak Ipin? Nimai. Nimai. Nimai namo. Nimai. Nan sabalahnyo ibu Rasani. Iya. Ah, nan di balakang ko, Samsadiniar. Samsadiniar, ya. Balakang masajik tu. Balakang masajiknyo guru SD MTS mah. Guru SD MTS. Ah, ko kan ado Sanawiyah ko kan? Ah, iya. Ah, Ibu Saniar tu namo aja. Iya. Ado aja matematik, bahasa Inggris, bahaso Kongo, tigo tu. Tigo, ya. Jadi, amak ni lantak manggaleh bakwan tu baa carito? Ah, amaknyo tu laki kakak mintuo dek adiaknyo. Ah, dibawa ka M Jamil. Bawa ka M Jamil. Tibo M Jamil galak, berarti lah sehat. Iya, tu sehat tu, ya. Berarti kalau sehat lah. Iya, Mak Ipin. Oke, baik. Untuk sementara kita turun dulu. Makan dulu. Ndak, makan bisuak, makan bisuak. Bisuak jam bara baliak kamari, Liak? Jam bara? Jam 11 bisuak. Jam 11 bisuak, ya, kamari, Liak. Thank you. Oke, thank you. Oke, Mak Ipin.